Туған тілім, бабам тілі, өз тілім, туған тілі, анам тілі, өз тілім, туған тілі, далам тілі, өз тілім, туған тілі, анам тілі, өз тілім. Туған тілде сыры терең жаным бар, туған тілде әнім менен сәнім бар. Туған тілім тіл болудан қалсеге жүрегімді суырып ақ алыңдар. Бүгін Қазақстан халқының тіл мейрімі бен тәбриклеймін. Родной язык, мой верный друг, мой враг коварный, мой царь, мой раб, родной язык. Мои стихи как дым алтарный, как вызов яростный мой крик. Ты дал мечте безумные крылья, мечты ты путами отбил. Меня спасал все бессилия и сокрушал избытком сил. English language is the best, learning it for me is quest. But the language is so nice, learn it, that is my advice. Today is fun day. It is no more gloom and gray. English day we celebrate. We heartily congratulate. 휴가에 우리는 당신과 당신은 사랑하는 사람들, 이교 건강, 행복, 평화, 번영, 그리고 우리 모두의 조국의 성공적인 미래를 기원합니다.